Welcome back to my YouTube channel. Neli channel along si nangtum subscribe, nangtum subscribe dun ik tha, Sarlong Bir Media pulo lapen page along nangtum follow le lang te follow dam ik tha. Non neli abangke Alice Teronpi aphan si prank call korji pulo si nanglitum kopima reaction kedo nanglangdun bom. Kardom, don atum. Pini abangke tarik 9 lo, lapen pini holiday. Day 3 arni lo, lasi kadokave aphanta happy Holi pajir-ik lo. Lapen pini abangke neli la Alice Teronpi aphan si alangli aphan si prank call korji pu lasi. Kopima reaction nanglitum nanglangdun bom non, kopima nangkethak dunji. Lasi alangli Alice Teronpi aphanta happy Holi lo, lasi non neli nangliphan nang call ikpo. Back to their call, back to their call. Hello? Hello? Jirpi Alice lo bo? Kalang. Pilo klem eh? Oh, ini jo. Hem si do. Halo? Ne nangjirpo ho, happy holiday pu nangkebi suni pu nanghan lasi nangke call. Oh, happy Holi. Khobor mesen lang bo? Mesen lang. Nang di video editing bom non ta? Kalang ma. Amat ne nangli video lang o he. Oh. Pi video lo non ne kini ke? Non ako vlog. Vlog ma? Oh, thank you. Lason nang support dun noi. Ne nanghan nang support pi ning nanglang dok hoi ti nanghan ne ning. Thank you so much. Ene ke nang rong Hojai pu non tadi. Oh, Hojai. Hojai. Ne ke Hojai si do ti non, mane nanghan ta nangchetong tekang pini pu ya la, mane netum rong nangkachebidun. Ha, ha. Rong nangkachebidun ti. Rong nangchebidun, Hojai he? Amat lasi nanghan ta nangchetong tekang pini pu. Mama lo? Jirpo pen? Oh. Pen lo bang ke? Netum bang he? Netum bike pensi bang. KTM bike pen he. Kopu ahin athulo nang hem eh? Milik Bosti. Milik Bosti ba? Mane hedi ni. Patumi pen hedi, Holi pathu mati. So pusi mane, ok, rengno ho eso. Kalang ma. Nang nehan, nang bit bidet pulo lasi ok rengno hoi bon le. Son bon. Lalo. Ne nanghan ta nang bit tikai pu, ini ke. Oh. Bang, bang kita. Nang bit long ibu. Bang. Kali nanghan eh, rong nang bit long ibu. Pini ke Holi kali mati? Te pini ke kalang lo pini ta. Netum hini pini ta Holi lang, non ta Holi lang ke ante dak Hojai along dobom lang ke. Kalang ma. Pini ke day 3 lo ke ante. Chinine. Chini non, non lo ke. Lalo, chinilo non ke. Kali nanghan eh kodak lo color nangkebit nangji ke. Ha? Color kodak lo nangphan nangkebit ning ke pu. No, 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 no. Kat pen. Lasi non call to that pute ho, don atum nanglangdun. Ne, neli arju ta phoi pot bon, laso pusi kat pet bon. The person you have called is not answering. Please call again later. Non call to that boy, phone de ho. Pasighat pet amat neli la Lumsing hong thukokpo. Non abang neli chethan thudetpo pulo alangliphan prank call ke call po, mane neli prank call ke call po, masi alangliphan mane karju tap binong lo neli, mane kodak lo nangkivit ning ke pu, mane lasonsi karju amat lason ma kat pet lasi non neli abang prank call ke call pu chethandetpo pu alo lasi non call ikpo neli. Pini abang aprank ke call la anvetlo thihek lo lasi nanglitum la Alice Teronpi pu aphan ta nanglitum support dun tha. A video jongsi klanglo pote alangli video ta like, share, comments pidun dun ver tha. Lasi la-ansi ingtonkoklo pini ke.